Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sepenggal sejarah Tunku Malim Putih dari Ulai Balang Mukim Beget masa Kesultanan Aceh Darussalam beserta anak turunan beliau. Dipanggil Tunku Malim Putih karena beliau berasal dari Lambaut, Aceh Raya, Aceh Besar sekarang, yang terletak di kawasan Kurung Kali lewat Darussalam menuju Belang Bintang. Kuburan Tunku Lambaut berada di sebelah Kurung Pasangan, Desa Awi, Getah Paya. Kedatangan Tunku Lambaut ke Desa Awi, Getah Paya diketahui guna mengajarkan Al-Quran dan pengetahuan agama Islam lainnya kepada penduduk setempat. Di sana pula beliau akhirnya meninggal dan dimakamkan. Makam beliau memiliki nisan batu besar dan dikelilingi tembok berukuran 4x5 meter. Uniknya, tembok itu dibuat menggunakan bebatuan sungai yang dilekatkan menggunakan putih telur. Tunku Sulaiman Muda Baut berkuasa sejak tahun 1860 Masehi sampai Perang Aceh berlanda. Tidak diketahui lagi keberadaannya. Keusahaannya sebagai Ulai Balang Mukim Baut berlanjut ke Tunku Malim Putih. Tunku Lambaut karena pihak Belanda selalu mengincar-incar keberadaan beliau. Akhirnya Tunku Malim Putih beserta anaknya Tunku Lampubu, Tunku Muda bergelayar selama bertahun-tahun sampai akhirnya tiba di kawasan Pesangan dan kawasan Babakru. Akhirnya beliau menetap di Desa Awi Getah Paya sebelah Kurung Pesangan guna mengajarkan Al-Quran dan pengetahuan tentang Islam kepada penduduk setempat. Hingga akhir hayat beliau dan dikuburkan di kawasan masjid yang beliau bangun sendiri pada masa hidupnya. Sementara Tunku Lampubu, Tunku Muda menetap di kawasan Sawang dan meninggal serta dikubur di liang lahat yang sudah beliau sediakan sendiri di kampung Iseh Baru. Kakek dari Tunku Lambaut adalah Syekh Abdul Rahman Al-Arabia. Beliau adalah keturunan dari bangsawan Arab. Syekh Abdul Rahman adalah pendatang yang melakukan syiar Islam kepada penduduk setempat dan menetap di sektoran Kurung Kali, Aceh Raya. Beliau mempunyai 3 orang anak, di antaranya 1. Tunku Sulaiman Muda Baut berkuasa sejak 1860 sampai Perang Aceh bergejolak. 2. Pocut Syaribanun, janda Sultan Sulaiman Iskandar Shah, menikah lagi dengan Habib Abdul Rahman Ashari. Habib Abdul Rahman Ashari pernah menjadi pemuka agama Ulai Balang Putu dan wakil Sultan Aceh. 3. Tunku Cut Mahmud, beliau syahid dalam berperang di dalam susun kota Malaka. Tunku Sulaiman Muda Baut mempunyai 2 orang anak, di antaranya 1. Tunku Malim Putih, Tunku Lambaut, beliau mempunyai anak bernama Tunku Lampubu. 2. Tunku Cik Baut mempunyai anak bernama Tunku Zainal Abidin. Tunku Lampubu, Tunku Muda mempunyai 3 orang anak, di antaranya 1. Tunku Usman. 2. Tunku Yahya, ampun Yahya, tidak menikah. 3. Cut Nyak Bulen. Tunku Usman mempunyai 2 isteri, di antaranya 1. Isteri pertama Cut Nyak Ancan melahirkan putra bernama Tunku Ampun Muhammad Taib. 2. Isteri yang kedua mempunyai 4 orang anak perempuan, 1 laki-laki iaitu Ampun Hussein. Kuburan Tunku Malim Putih
Tunku Lam Baut berada di sebelah kurung Pesangan. Kuburan Tunku Lam Kubu Tunku Muda berada di Kampung Riseh Baru. Kuburan Tunku Usman berada di Kampung Babah Keruh. Kuburan Tunku Ampun Muhammad Taib Ampun Taib berada di Kampung Riseh Baru. Menurut catatan, Bait adalah nama marga Fam orang Arab Al-Bait yang berarti baik dan mulia. Al-Arabiyah bukan sebuah gelar, tapi panggilan orang kampung karena beliau berasal dari tanah Arab. Tapi ada juga dari keluarga besar beliau sekarang yang memakai gelar Al-Hashbi. Yang memberi nama Kampung Riseh adalah Tunku Malin Putih Tunku Lam Baut. Wujud Syaribanu mempunyai seorang anak bernama Syarifah Maryam dari perkahwinan dengan Habib Abdurrahman Al-Zahir. Tunku Zainal Abidin mempunyai seorang putra bernama Tunku Syahrul. Dan sejarah-sejarah Kampung Riseh sekitar tahun 1891 sampai 1896. Tiga kelompok kaum muslimin ulama perang fisabilillah dari Kerajaan Kesultanan Islam Aceh Darussalam singgah di pucuk Krung Pagah dalam misi gerilyanya melawan pasukan Belanda. Menurut riwayat, rombongan yang pertama singgah di Nanggro Pesangan dan dipimpin oleh Tunku Malin Putih yang di kalangan masyarakat lebih populer dengan sebutan Tunku Lam Baut. Anggota rombongan Tunku Lam Baut di antaranya putra beliau sendiri yaitu Tunku Lam Kubu Tunku Muda, kakek dari Tunku Ampun Muhammad Taib Riseh Baru, dan beberapa orang kaum muslimin yang belum masyhur namanya sampai sekarang. Di antaranya Tunku di Lam Nyong, Tunku di Lok Tri, Tunku Harimau, Tunku di Blang Riseh. Sementara rombongan kedua menuju ke arah Nanggro Gerudau, sedangkan rombongan ketiga terlebih dahulu singgah di Nanggro Meredu. Pada suatu malam, Tunku Malin Putih atau Tunku Lam Baut mendapatkan firasat bahawa salah seorang sahabat dari rombongan muslimin yang singgah di pucuk Krung Pagah, kawasannya datar dan berbukit-bukit, memerlukan bantuannya. Mendapat firasat tersebut, pada esok harinya bersama rombongan Tunku Lam Baut berangkat ke Nanggro Pesangan untuk mencari daerah tersebut. Menurut riwayat, dalam perjalanannya mencari pucuk Krung di Pagah, Tunku Lam Baut sempat singgah dan bermalam di Babah Keruh. Untuk sampai bertujuan, Tunku Lam Baut bersama rombongan harus berputar-putar di atas bukit dengan hutan lebat yang ditumbuhi oleh pohon riseh. Dan kemudian Tunku Lam Baut memberikan nama daerah hutan tersebut dengan Riseh, sekarang menjadi Kampung Riseh. Pada hari Jumat tanggal 10 Oktober tahun 1904, oleh para penghulu rakyat yang menetap di hutan Riseh bermufakat dan membagi wilayah Riseh dalam 3 sinebuk, iaitu Sinebuk Baru dan Sinebuk Tengah, Sinebuk Tunang, dan masing-masing sinebuk memiliki seorang yang dipertuahkan sebagai pemimpin, masing-masing sebagai berikut. Sinebuk Tunang yang menjadi petuah adalah bin Hasan Ali, sedangkan Sinebuk Tengah yang menjadi petuah adalah Guci Ibrahim. Sinebuk Baru yang menjadi petuah adalah Marhaban Banda. Sejarah Jepang masuk ke Riseh. Menurut kisah orang tua terdahulu, Jepang pertama masuk ke Riseh sekitar tahun 1943 setelah pecah perang di Chot Pring. Lok Sumawe pada tahun 1942, kedatangan serdadu Jepang ke Riseh dalam misi mencari para pejuang Aceh saat itu yang bersembunyi. Dalam bahasa Aceh, Gejak Musau Ciat. Di pucuk Krung Pagah, dan serdadu Jepang sempat menetap beberapa malam di dekat Krung Lam Nyong. Seputaran titik gantung jalan menuju ke Dusun Cot Calang sekarang. Berdasarkan tambahan dari Tunku Syekh K. Mukarram Habib dan Cut Farhan Putri serta dihimpun dari berbagai sumber,